C'est quoi ça? Quoi? Ça. Ah, une boucle d'oreille? Une boucle d'oreille. Il y a deux sortes de gens qui portent des boucles d'oreilles. Les pirates et les PD. Et comme j'ai pas vu de bateau dans le jardin... J'habite dans un immeuble avec des stocks qui sont un peu trop cool. Ils me font tous ta gueule depuis que je me suis fait raser la boule. Avant j'étais pique-nique, je fumais du kick. Maintenant je me prends des flashs avec du gros qui tâche. C'est plus économique, c'est plus pratique, je suis bang, c'est fantastique. On a monté un groupe avec des potes qui sont pas musiciens. Nous on fait pas de la soupe mais quand on joue ça fait hurler les chiens. Oh j'ai largué mes bijoux et je porte autour du cou une épingle à nourrice et une tranche de foie d'hélice. C'est plus économique, c'est plus pratique, je suis bang, c'est fantastique. Allez joue. Avant j'étais beau gosse et je me fringuais, j'étais de la pinudiche. Maintenant j'en suis atroce dans la rue, les gens me prennent pour Coluche. Oh j'ai trouvé mon gimmick, je suis un peu psychédélique. Je m'habille comme un fou pour avoir un dernier look. C'est plus économique, c'est plus pratique, je suis bang, c'est fantastique. Je suis hétérosexuel, je drague rue Saint-Anne et pantoufles. Je mets des portes sur tête pour faire l'amour avec ma petite frangine. Je vis l'instant présent, je jette la morale au coulant. Ma seule loi c'est l'extase, c'est le robinet du gaz. C'est plus économique, c'est plus pratique, je suis bang, c'est fantastique.